Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin turut menyaksikan peresmian Jumbatan Gerilya nang menjadi penghubung tiga kelurahan di Banjarmasin Selatan oleh Wali Kota Banjarmasin baisukan Rabu 30 Desember 2020. Seberataan pihak pun diminta agar turut serta menjaga wan merawat jumbatan beton tersebut. Untuk habar selengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin turut menyaksikan peresmian Jumbatan Gerilya nang menjadi penghubung tiga kelurahan di Banjarmasin Selatan oleh Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, baisukan Rabu 30 Desember 2020. Peresmian jumbatan nang memberikan kenyamanan warga untuk beraktivitas tersebut jua disaksikan oleh instansi terkait wan warga di sekitar. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini wayah ditakuni Prima TV sangat mendukung pemerintah kota dalam penanganan infrastruktur di Banjarmasin, terutama pembenahan jalan wan jumbatan. Politisi Partai Gerindra ini pun berharap Jumbatan Gerilya nang menjadi penghubung Jalan Kelayan A, Kelayan B, Jalan Lingkar Dalam wan Lingkar Dalam Selatan ini akan bisa mendongkrak pariwisata wan perekonomian di kawasan Banjarmasin Selatan. Muhammad Isnaini pun meminta seberataan pihak agar turut serta menjaga wan merawat jumbatan beton tersebut. Hari ini kita melaksanakan peresmian jembatan Gerilya ya, yang menghubungkan antara ini Kelayan A dan Kelayan B. Intinya kita berharap bahwa apa yang menjadi kebutuhan masyarakat, baik itu infrastruktur, itu bisa dilaksanakan, bisa dibangun oleh pemerintah kota secara baik seperti itu. Dan hari ini kita bersyukur bahwa hari ini sudah diresmikan, yang intinya ini menambahlah apa, sarana untuk mengurangi kepadatan apa, lalu lintas yang ada di sepanjang Kelayan A dan Kelayan B. Hari ini, ini adalah murni dari APBD pemerintah kota. Yang intinya kami dari Komisi 3 sangat mensupport hal-hal yang berkenaan dengan sarana dan prasarana untuk Kota Banjarmasin. Sebelumnya, Jumbatan Gerilya nang terbuat dari kayu tersebut sangat memprihatinkan lantaran jika banyu sungai pasang, maka jumbatan tersebut calap wan sulit dilewati.